Yawɛ di coordinator ni ninkuri shɛba bin yina zaa, the polling station executives, the youth groups, women's groups ni party laɣingu kam din be sambani ŋɔ ni, ni mabiligu, NDC mabiligu, NPP mabiligu, CP mabiligu, party nim maa zaa bin kana ti ʒe sambani ŋɔ ni ni bin yuun ti katiŋa ka wumdi ti ni diri fiila shɛli ŋɔ n niŋdi ya sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ti zuɣu suŋ ADB electoral area, ni ti zuɣu suŋ Naawuni palli. To, bi yɛli yɛltɔɣa maa pam, bɛ ni yɛli li pam maa, man mi bɛ ŋubisi shɛm ni a yiŋ puuni kpi. To, Barhama mi dundɔŋ ni ka ti paai na zuŋɔ ŋɔ bee ka lala n-nyɛ li? ADB mi wuhiya ni ti shiri kula yiŋa bee ka lala? Ni ti kula yiŋa. Tuŋ asiba la hali ti taai ni zuŋɔ ti wuhiya ni ti kuna yiŋa bee ka lala? To, deemiya puhim ŋɔ. Barhama dɔɣiri kpɛma, Honourable Member of Parliament for Tamale Central, Honourable Mbei Nusa Fuseni ni puhiya, ni puhiya ti o. Wummiya, wummiya yɛtɔɣa ŋɔ, ni puhiya ni ka yɛliya ni yi gbubiya ka di kpɛma. Ɛɛh, Naawuni pala n-ti zuɣusuŋ maa. Puhigu maa, ma zuŋɔ yi nyɛ saambi shɛba ŋɔ, ti mini bɛ yi chani maa zaa, zuŋɔ Ghana zaa n-shee na. I bi so yin dɔɣi maa o dundɔŋ ni, din wuhiriya ni zaɣ viɛlli kuna yiŋa bee ka lala n-nyɛ li. Ni yi tibi bihi maa ka bɛ yi maa, m-be nusa daa ʒi taaŋooli kuna bee ka lala n-nyɛ li. Ka i yoli bia ka o gba ti saɣi chandi, ka m ba piri maa yɛli ni o ni saɣi chandi maa o mi gba ni tooi tib o ka o chaŋ ti ʒi taaŋooli na. Di zuɣu ni o ni kpalim ʒini yiŋa. N gba di taai mɔba maa, di zuɣu ka o yɛli ni n kana ni n ti yɛli ya ni yi gbibi ka di kpɛma. 7 December, 7 December 2020 ŋɔ, di ti yɛn paai ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ, ADB Electoral Area, ka yi wuhi ni yinima n-daa dɔɣi ka yoli n-yoli viɛnyɛla. Ka wumsi n-wumsi gbaagi, ka suhi adua ka Naawuni pali di adua, ka yihi yi bia na, ka di ti yɛn paagi n-ŋɔ, ka Ghana zaa wum yi damli, ni yi wuhi bilichiinsi ka zani yi bia maa nyaaŋa, ni yi vooti o ka o lɛbi Member of Parliament. Naawuni pali n nasara maa. Ɛɛ, bɛ ni di fiila maa shɛm maa. Ka ti mi be yiŋ maa, zuŋɔ n-gba yɛn taɣila fiila maa, amaa afanim galisila sambani ŋɔ ni, di zuɣu aayanim maa ni za siɣila shɛm maa, ɛɛ, ti ku yɛn ŋmaala dibayi kɔŋko. Ya ti yɛn ŋmaala dibayi kɔŋko. Aaya shɛli ti ni yɛn ŋmaai maa, yi wumdimi? Ɛɛ, Naawuni ni sɔŋ ti. Siyaasa, politics, maa, tinim ban be ADB electoral area, Sokam ni ku bi di shɛhira, tinim mi ni zaɣ viɛlli zuɣu ka politics kana. Fɔŋ ŋɔ zaa ti ʒila mabiligu ʒiya. Tinim bi mi NDC, ti bi mi NPP. A ni yɛn baŋ lala, tinim fɔŋ ŋɔ vootibu shɛli ti ni pun vootira bɛ yi vootirila m-be Nusa bee ka lala? Ka di ko nyɛli dundɔŋ maa ka ti vootira mabiligu bee ka lala? Din yɛn piigi Assembly man Baaba Kisco ni daa dira, o ni di n-naai ka ti lan lo dundɔŋ shɛli ti bi piiri paati n-kuli Baagombila yiŋa bee ka lala n-nyɛ li? Tinim bi mira zaa, ti mila Baagombila yiŋa bee ka lala n-nyɛ li? Ŋuni n-gbubi ti fɔŋ ŋɔ? Dini n-chaai n-dɔɣiri kpɛm maa gba zani n nyaaŋa. Ni yi baŋ ni dundɔŋ ni yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka yɛli ni ti zaŋ lahabali maa ka di paai sokam. Barihama, ŋun kam mi binshɛɣukam din be ti fɔŋ ŋɔ ni, ashili shɛli din be ti ninkura maa sani, a du shɛŋa bɛ ni suhi fɔntin ʒe samban shɛli ŋɔ, Alhaji Alabira yiŋ ŋɔ nti gbaagi ti ninkur shɛba bɛn be fɔŋ ŋɔ ni zaa. Bɛ daadua daa nyɛla Anabi Musa ni daa suhi adua shɛli la, di aaya ka ti yɛn ŋmaagi. Yi mi adua maa? Anabi Musa yaa. Naawuni daa piigi o mi ka o nyɛ o dabili, ka lee dahim o. Ka Anabi Musa maŋmaŋ ti nya kaman o bɔri sɔŋsim, kaman ti ni be Tamale Central ŋɔ. Ma Naawuni n-nam ti. Naawuni mi n-namla Adam bia ka yɛli ni ŋuni n-tibigi o. Di zuɣu siyaasa puuni di tu ni a nyɛra a bɔri a tibiginsim shee bee ka lala. Ka Anabi Musa suhi o daadua, Bisimillahi Rahmani Rahim. O daadua maa daa nyɛmi o yɛli muɣisirili ka o daa suhi, ka pili ni Rabbi shrah li sadri wa yassir li wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ka chaŋ tooni, wummiya adua ŋɔ di ni nyaɣisa, ka chaŋ tooni nti yɛli ya, Waj'al li waziran. Waj'al li waziran, waziri maa gbuni nyɛla ŋun yɛn tabi sɔŋ a ni ti bɔri tabbu ka bɔri ŋun yɛn tabi sɔŋ a. O bi zali adua maa ni maa, Naawuni ka o yɛri maa, Naawuni annabi bee ka lala. Waj'al li waziran, Naawuni tim ma ŋun yɛn sɔŋ ma ka bi zani nimaani min ahali ka yɛli ni o puuni o maŋmaŋa ŋun yi o puuni na. ADB Electoral Area, Wummiya Annabi Musa ni daa yɛli Naawuni shɛm bɔ? Naawuni bɔrila kahigibu, a dɔɣila a bia, ka yol o, ka mi o ni yɛn tooi ʒi anfaani shɛli kuna. Kpahimma Annabi Musa ni daa niŋ shɛm, o bi chɛ a doo maa zali, Waj'al li waziiran min ahli, nyɛla Annabi Musa ni niŋ shɛm, ka Annabi Musa kahigi Naawuni, A mi man ni bɔri ni a pii so ti ma, ku piimi la m mabia Haaruna akhi. Haruna n-nyɛ m mabia. ADB Electoral Area, i Haruna maa n-zaya ŋɔ, i ni wumsi so maa. ADB Electoral Area, Adua kurimbuna saha ka bɛ na bi nam tinima ka ti ninkura be fɔŋ ŋɔ ni ka suhi alibarika niŋ ka gbubi taba mabiligu ka bɛ ʒiya. Ka Adua maa ti puuna ka ti gba nya li bee ti bi nya li? M bee Yisa kpaŋla o maŋa yuun 40 ka Naawuni yu ADB Electoral Area ka Adua maa wuhi alaama ka lala nya li. Haruna ahi, i Haruna maa ŋuni n-zaya ŋɔ. Naawuni m-paai nyɛvili ni alaafee, Naawuni zaŋ nyɛviya yaɣi 7 December ti kpahimiya Naawuni ni wuhiya shɛm. Nir lan chaŋ katiŋa. Naawuni yuli nyɛla dini? A ni chaŋ ti yɛn karim Naawuni ni gahim suura shɛŋa, ti bi yɛli ni ti yɛn ŋmaai aayanim maa, amaa chɛliya ka n ŋmaai ŋɔ ka zani nimaani. Bɛ yɛrimi ni, Kul huwallahu, kul huwallahu. Naawuni nyɛla bo? Naawuni nyɛla bo? I tiriti kpuɣi yɛli ka bi nya ka Naawuni wuhi ti sign shihira number one ni din yɛn chaŋ 7 December President Akufo-Addo number one. Ka i bia maa, i Haruna maa, ka o doya polo. Allahu wahidun, Allahu wahidun, bee ka lala n-nyɛ li? Ɛɛh, Musulimi na ʒi n-yina ti suhira Naawuni chaɣ m-be wahala ni. Di zuɣu 7 December, di bɔri wahala shee. Cham Naawuni ni piigi shɛli polo sɔŋ maa. Allahu. Number one, din ku lan zɔri gindi ŋɔ, dini ka a zɔri bɔra? Naawuni ni neei biɛɣu 7 December, Peace Minister ni di yɛli yɛtɔɣa shɛli la ni ti daa suhi la adua ka Naawuni ti ti Akufo-Addo gomnanti din nyɛ suhudoo gomnanti ka lala ti pa bɔrila suhudoo MP ni ti zaŋ pahi di zuɣu. Ka ti ni lihiri lɛbiginsim shɛŋa din be Ghana bɔba ni di yaɣa zaa, ka ti bi lahi yuuni li la TV ni ka ti lihiri li ya polo ti dundɔŋ ni ka lala nyɛ li. Di zuɣu ka i bia ŋɔ maa yɛli ni fɔŋ ŋɔ ni m ma bia Abdurazaku o ni be kpe Gɔmbila ka n yɛri maa, o naan yɛli ya m mini o ni be shaawara shɛli ni. Ti fɔŋ ŋɔ ni ti ni pun gbaai la polo shɛli polo ti ni yɛn me One Electoral Area, One Free Day Care Centre, ADB gbuni. Ti gbaai la di polo, di bela fɔŋ ŋɔ ni. Ti gbaai la di polo, Yɛvili ni alaafee. Ti ni be tiŋ puuni ka nyari barina shɛli, moto bariba ti ni mali ti bihi doli pala, ka Doctor Barhama yɛli ni yi bia maa ŋun bɔri ni o zaŋ fɔŋ ni lɛbiginsim na. Di zuɣu ti yɛn kpala bus, school bus, ka di vari ti bihi maa niŋdi wula n-tahiri ba school ka labisiri ba na yiŋa ka bɛ mali alaafee. Nyɛvili ni alaafee. Suhudoo ni kana naagi lɛbiginsim ka ti bɔra ka dini n-nyɛ li. Di zuɣu ka ti kaandi yɛl shɛŋa ti ni kaandi ŋɔ. Ti daguya la ka Dɔkta Barhama kpaŋ alikauli ka lala n-nyɛ li, ka kpa toma pɔŋ bɔ zuɣu ti daabiligu zuɣu ka lala n-nyɛ li. Toma pɔŋ ti bɔ zuɣu ti daabiligu zuɣu ti mi yɛn kula ti bukaata domin ti ni diri wahala shɛli laɣipaŋ la zuɣu. Alikauli ka ti kpuɣira. Naawuni gaafara, i bia ŋɔ maa ŋun nyɛla aadalchi nira. Ti bi lan bɔri ni daguli shɛli nahim ti constituency ŋɔ puuni. Di zuɣu ka ti kpa Tamale Premiership ka constituency kam din be Ghana zuɣu ti ʒiya ŋɔ sokam bɔhirimi wula ka Tamale Central nim ban lee niŋ n-ti tooi kpa lala pɔŋ ni di sɔŋ di mabiligu ni dabiligu din beni. Di wuhiri ti mi ni Naawuni n-niŋ wula. Naawuni yi ti dee ka lala n-nyɛ li. Ka 2016 maa yili n-daa kani ti fɔŋ ŋɔ ni dee ka lala n-nyɛ li, ka ti bi kɔhi ti daguli. Ya Dɔkta Barahama bɔri ni wumsi gbaabu ka o chaŋ shikuru n-chaŋ karim ka yina nti bɔri ni yi piigi o bahi tooni maa. O bɔri ni yi piigi o bahi tooni ka o nyɛla ŋun yɛn kpa tuma. Ka tuma yoli ti fɔŋ ŋɔ ni, ka lala ka ti daa yɛli. Ka tuma maa ni yoli, ka paɣisara ni nachimba, ka sokam niŋ wula? Ka sokam tooi mali yɛl shɛli niŋ na, bee ka lala n-nyɛ li? Yɛm bi bɔri ni yi piigi yi bia maa tɔŋ bahi tooni ka di kanna ti yɔhi ni nachimba ni paɣisara, bee ka lala? Tɔ! Ɛɛh, National Organiser ni Minister sokam ni yɛli, bɛ dirila shɛhira viɛla. Ni yi bi so yi wumsi ŋɔ maa, Ghana zaa dirila o daanfaani. Shɛba boond o la Honourable Dukumia, ka shɛba boond o Doctor Dukumia, bee ka lala. Ka di gbunni nyɛla ti ni kpa tuun shɛli ka Ghana bɔba ni di yaɣa zaa ka sokam tiri di daanfaani, ka di kpuɣi niriba gari tuhi kɔbiga Ghana bɔba ni di yaɣa zaa. Goli ni ku lan kpi, ashilirigu n-nyɛ li. A nya ya? N kpɛla n daalifa sani ka o yɛli ma ni, Oi! Ni Naawuni ni niŋ alibarika niŋ ni bɛ saɣibɔra maa daa nyɛla saɣibɔri bihi. Ni zuŋɔ wula n-nyɛ li? Ni bɛ lɔŋ muɣirimi bee ka lala n-nyɛ li? Ni bɛ lɔŋ muɣirimi din ku kum, ʒeduɣu yɛn kɔɣimi ka ʒe viɛla niŋ, ka di niŋ wula ka dibu maa niŋ viɛnyɛla bee ka lala n-nyɛ li? Di zuɣu Dɔkta Barhama ni di kuna yiŋa ka bɛ yɛli shɛli. Ka yɛli ni n dɔɣ o maa zuɣu n pol o ba, ka chɛ ŋun na mi luhi ŋuni m-pɔra bee ka lala yɛla. Ti mi luhiya ti ni tooi po ya dundɔŋ kam din be ADB electoral area, binshɛɣu din gbaai ti zuɣusaa ŋɔ hal ni ti bɔɣa gbini. Ti yɛn kpaŋla ti maŋa ka dundɔŋ kam ka ti mali ŋun yɛn liri ti dundɔŋ maa ashili. Goli ni ku lan kpi. O ʒiya nti nya satarili o foon zuɣu ka kpuɣi lihi ka tɛhi ni di niŋ wula? Ni di niŋ wula? Tɔ! Ya shɛŋa din be kpe ti nyɛla ti pooi la pishi ni di niŋ kɔbishiyi ya shɛŋa din be ADB electoral area. Tuun shɛli ni kpa maa di kpuɣila niriba tuhi kɔbishiyi, eh, tuhi kɔbiga ka ti mali. Ya ka di nyɛ kɔbishiyi fɔŋ ŋɔ ni maa ŋuna bee ka lala nyɛli ADB electoral area alikauli ka bi kpuɣira nyɛvili ni alaafee Naawuni yi paai ti 7 December yili ya na n-ti wuhi Tamale Central ni yi nim n-wumsi gbaagi ka bɔri ni sokam ti wum i vote maa kumsi. Ka bɛ ti ku kpaai sɔŋ, ka bɛ bɔhi ni bɔ n-ti du m-baya lala? Ni bɔ n-ti du lala? Ni bɛ na ʒi m-mi zoli ka di be Tamale Central n-ti a Doctor Barhama zoli maa m-bala yɔɔ. Ka alikauli maa pali, goli ni ku lan kpi ka ti gba pali alikauli. Goli ni ku ti ADB yili kam, ka bɛ yi ti yɔri baya n-yɛri nim ŋɔ yiŋ ŋɔ ni n-guui kpɛna Alhaji Aladura yaŋ ti yɛli ni wula? Ka ADB zaa yɛli ni di niŋ wula? Oi! Ka ti sɔŋ ni ŋun ka yɛli ni di niŋ wula? Ka Salaamba yɛli wula? Ka Mɔɣufɔŋ ni, eh, Moshi Zongo, ka Mɔɣuyabihi, Gumbihi ni South, ka Gumbihi ni North yɛli wula? Oi! Ka Abaabuu polo. Ka laba kara, ka so gbɛri, ka ti kuna n-yɛ buɣilan fɔŋ, ka da kpɛm fɔŋ, ka New Town saabɔnjira yɛli wula, Chaŋli, dɔhi ni a yili, oi, luɣili kam ka di kumdi shɛm maa. Tɔ, kpaamiya 7th December, i kumsi maa ni ti yɛn kumda, ti ni chani ti chandi ŋɔ nasara ni yɛn pali shɛli polo maa. Bɛ booni li la Victory Electoral Area. Ka Victory nim yɛli ni di niŋ wula? Ni di kumiya, di kumiya, di kumiya. 7 December, kpaŋ yee daa maŋa ka yi daa yina nti chaɣi kubisi maa ka di ku kumdimi, Nana Addo, Barhama, Nana Addo, Barhama, Nana Addo, Barhama. Amaa 7th November ti doctor nim la daa n kana bin yuundi yi daalaafee la zuɣu. Amaa ti daa yɛn daŋ la yibu tin ku puhi subaayi naai n chaŋ gili Tamale pala so kam daa yɛn yimina ka ti wuhi yurilim n wuhi ni ti bia maa shiri tibiti ti bia nya alaafee. Naawuni zaŋ ti nyɛviya yaai. Four more, four more to do more for you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.